tangngana pejabat. Saya punya kakak juga, masalahnya sama, tapi dia Harus melalui tingkatan. Iya. Iya. Jadi iatu kamu teman kami ramai ini. Kamu kelas lala. Akatong ika tinde mai. Teno lalan tarampak te me makalo. Apa la Ya, tamanna tondok. Iato panglana adi, tedongna Om Papa Oli. La tama gereja Jemaat Tongko sola tondok. Tatasi bilang mai to. Aku sana 10 menit, 11 mo. Bebaka. Tassu mo to la tamanna gereja Tongko sola pembangunan tondok Tongko le. Tamanna pembangunan tondok Suaya sola gereja. Tassu mo to la tamanna gereja Tongko sola pembangunan tondok Tongko le. Tamanna pembangunan tondok Suaya sola gereja. Iate tedongna to balu sola naga to balu. Tama te natoe bapa'na Senjo, la tama gereja sola pembangunan tondok la Suaya. Patassu'mi to. Dok pakumane tawarang ko balulangna. Sa pengalaman ma tu lomang la. Jadi ia tedong la mate pa te allo. Ia te natoe anu daya misa'. Anna mito ta masiang pattamane tanggori ma'kaboro' to. Te to. Iyo, alai mito umpainde te jomanu. Ia to torrona lan to, la mitanggoro nasang. Tallu painan la nanai ko dako' potonna sorongi keluarga. Iamo la mipatei allo to. La kusorong lako kapala inde tondok sa, iate aku teto la piona. Na parri ko matinggo. Ako kesepakatanmo kita sola nasang to inde tondok kumua iatu kamu pa'tinggoro tana la barakona milai tu tedong. Pa'tondokanmo tu la anu doki to. Tinggoro dato, naola miulangi. Kutole tu nasanga. Kotabe lako. Rombonganna Geri Silambi Bandaso, Petarian, rombonganna Nenek Pera, Pak Taruna, rombonganna keluarga almarhum Nenek Sampe Suaya. Mintu' panitia, kumua kota pada jio mulu to inanta situru' pengkarangan pura dipassare lako batang kaleta simisa-misata. Tamu ta indemo lantang karampoan. Torroan indo' PKK ta pasakka' milo'na mai. La mentama jong mai. Iatu rombongan la mentama jong mai, rombonganna kasiturusanna Bati' Puang Toding Bunga, Pasang Balombong, rombonganna Nenek Adam Tongko, rombonganna Papa Cein Lobe, rombonganna Nenek Depi Suaya, rombonganna keluarga almarhum M. Toto, Suaya, keluarga almarhum Nenek Tambing, Suaya, rombonganna keluarga besar Jemaat Suaya, Lamai Suaya, rombonganna Geri Silambi Bandaso, Petaria, rombonganna Nenek Pera, Pak Taruna, rombonganna keluarga almarhum Nenek Sampe, Suaya. Jadi, iamoto tu salu rara salu buku la soyang kambutu rara'na, la limbong rokko te palisunna te dandanan sangka' dirundunan bulo lan te attu totemo. Udah langsung. Sikorok londong te taruk bulawanna barrena allo, tu'tuan sitintian gala' lolo sumandikna dipolindona bulan. Keluarga.